pangalawa second half. Lamang po ang Team Sesame Street ha. Lamang na siya. Back to the ball game. Okay, nagula mo. Binigay po ang Mr. Layo. Binalik po Mr. Layo. Same ball. Up. Bola po ng Sesame Street. Oh! Masyado excited ang pasa. Meron ko tres, wala. Pacheco. Flores. Flores, wala. Lion. Dumiretso. Foul counted. Ascona. Pacheco. Nakuha po niya Ascona. Wala. Pacheco. What a shot. That's the Pacheco. Lamang pa rin po ang Team Sesame Street kontra Team Batibot. Gimutaw. No problem ng Gimutaw. Gimutaw for 3. Checo. Flores. Ascona. Pinalagyan. Walang problema. Right. 7 minutes, 45 seconds. Pacheco. Oh, naman. At nasunod ni Mr. Jimenez. Walang problema tayo. Mr. Jimenez. Layo! Nothing but it. Ay, Tangina. Kay Norwood, wala. Norwood for 2. Jimenez. Elodia. Foul counted. Sampu pa rin po ang laman. Team Sesame Street. Elodia. Basket to Jimenez. Shout in for Dexter Jimenez. Gimutaw up to Redwood. Ascona. Elodia. Wala. Abitaw ng ball. 5 minutes, 45 seconds. Gimutaw. Wala. Nakuha mo ni Flores. Napatay mo ni Norwood. Ascona. Sumagasa. Flores. Wala pa rin. Nakuha mo ni Pacheco. Score mo natin. 31-17.
5 minutes, 10 seconds. Lion. Gimuta. King Gordon. Natibot po. Layo. At Chego. Nakuha ko yung layo. Nawang yung pa, sayang. 4 minutes, 15 seconds. Lawrence. Nalonya. Sinubukan de Bessa. Pacheco. Nice, Josh. 3 minutes, 50 seconds. Layo, ilang bola. Pinatay ni Pacheco. Ginugulo mo. Ginugulo buhay. Binigay mo sa kasama. Wala. Lawrence. 2 minutes. Layo. Gibuta. Nakuha mo ni Pacheco. Lores. Layo. Matibot po. Norwood. Nawa bola. 3 minutes. Layo. Up. Foul. Score. 2 minutes, 45 seconds. 35-19 ang ating score. Gimutaw, Layo. To Cape Norwood. Wala. Nakuha po na score. Nandun pala si Pacheco. Oh, nagulas. Oh. Jimenez, nakakakulong ng bola. Flores, Gascon, Pacheco, wala. Pacheco, Gascon, wala pa rin. Nakuha ni Buda. Oras po namin, 1 minute, 50 seconds. Flores. Pacheco, wala pa rin. Pacheco, Jimenez. Jimenez, wala. 1 minute, 30 seconds. 35-19 ang ating score. Trouble. Flores, 1 minute, 10 seconds. Jimenez. Elonia. Pacheco. 1 minute. 55 seconds. Score 37-19. 8-point lead by Team Sesame Street. Gimuta. Sumay step. Nahuli. Nakakuha pa rin niya. 40 seconds. Gimuta. To Cape Norwood. Wala. Same ball. Same ball, same ball, no ball, same ball. 35 seconds.
seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,